Dago sa tiniliw, tigiti kamay ni pulisya, tigiti duwa lalaki, kalpasan na naktuanda na gilakot ti maata pa siya po, iti nagpamarang a pusher buyer, iti bypass road, apaset ti barangay Cardona, Dolores Abra, pasado alas 7 di rabi. Nabigbig din ito yung agtawin di 32, ken 46, agpada residente ti Lapas. Narekobre ti sang apulo sa siya, when bulto-bulto ti maata pa siya po, ngagdagsen ti nasurok 50 grams, ken adan ti standard drug price, at 355,160 pesos. Dua sa siya iti subject iti bypass, idinto na ala iti kotda iti naduma. Narikobre pa iti non-drug evidence, karaman ti naglukanan da akalalaw. Kuno ti Provincial Drug Enforcement Unit anang idaulo ti operasyon, may bilang di suspect a high-value individual kas drug pusher. Kasi dagiti las ka natiltiliw tayo, sir. Dagiti mo't lang, iso damot lang ti mostly nga ibagbaga. Dagiti natiltiliw nga iso ti isa nga pagkapkapuan. Dagiti dito illegal nga droga, sir. Iso nga nagfal-follow up tayo. Inga na nagsayang kat tayo iti bypass para kanyara, sir. Inadmitir met dagiti suspect at kukuha na rin nirekobre siya mo, kinagkadwa na iti operasyon di legal a droga. May mga kodiji ko, kakon ng tamijay Dolores. At ato kita na-recovery na shabu. Ano mo ko na iri? Nakatataga na alada kanya, sir. Naalala ka niya ito. Sige, niya ba ti participation mo? Sige ti para-deliver? Kung pa-drive, nainganyo mo di tangdan kung kasta sir. Manong matanda mo mano? Ako sir, nung na-deliver ko kumala yung 2,000 sir. Anda pa nagbabawi sir. May pagkarupat agtawid di 32 sedan connection na dyan Metro Manila nga iso ti pagkapuan di Shabu ang may patulod babay ni Tibas. Basta rin record ti polisya. Imo nang nga natiliw dito i dyan Metro Manila gapumet lang iti legal a druga iti kalabes. Sumango na ti reklamo para glapsing ti RA 9165 when Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagiti na recovery siya mo iti operasyon, ti kanakalanan nga na recovery iti probinsya itatawen. Inbasing ka ti pideyo tigtultuling operasyon da, katwaling iti daduma pa units ti pulisya kontra iti legal na droga. It's very alarming, sir. Tadakkel iti na ala. Iso nga ikwami mo't kada kami nga diti Abra PPO nga kami nga sumardong inga nahaan amin nga matiliw dagita agilaklako nga mangdadadaal iti biag iti daddo mga kakailan teori iti Abra, sir. Malagip nga mo na nga nagpanawagan iti kalabes ni Congressman J.B. Bernos iti pulisya iti naingingit nga operasyon kontra iti legal na droga tapnon matiliw dagiti agustusar kaya nagilaklako iti daytoy para iti kalikagom a drug-free community. I'm asking the PNP hierarchy, I'm asking the regional director to take a closer look with the resurgence of prohibited drugs in the province of Abra. I can easily declare a war on drugs in the province of Abra, but we need your support. So we need to stand up against this menace which is returning now in Abra. Let us wage a bloodless war on drugs in the province of Abra. Archie Lorenzo, Balitang Sulit North.